Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ai hada faslun utawi kikono fasal suci. Takbire fasal asbabun tayamumi. Asbabut tayamumi utawi pira-pira sebabe tayamum. Iku salah satun iku telu. Jadi seseorang ini diperbolehkan melakukan tayamum ketika memenuhi salah satu dari tiga sebab iki. Jadi fasal iki menjelaskan wis mulai membahas masalah tayamum. Nah, tayamum iki salah satu perkara sing penting awak dhewe pelajari. Soalnya ketika di masyarakat iki suatu saat seseorang iki bakal membutuhkan jenenge ilmu tayamum. Contoh misalkan, jadi engko tayamum iki tidak harus kok misalkan karena tidak ada air, enggak. Misalkan seseorang sing sakit ning rumah sakit. Jadi punya penyakit dirawat ning rumah sakit. Dan kok cara dia sholat iki menggunakan wudu apa tayamum. Nah iki juga penting. Terus ketika dia diinfus iki harus menggunakan wudu apa tayamum. Nah iki juga penting. Jadi kita iki membutuhkan ilmu tayamum, perlu adanya ilmu tayamum. Yang pasal iki menerangkan sebab-sebab diperbolehkannya melakukan tayamum. Pertama, faqdul ma'i, rupane kesepen banyu. Jadi pertama dia diperbolehkan melakukan tayamum ketika memang tidak ada air. Tidak ada air itu memang diperbolehkan melakukan tayamum. Jadi neng daerah yang di situ air ki enggak ono. Nah. Kok dalam kitab-kitab lain kok ada penambahan. Jadi tidak hanya kok ikut tok. Misalkan ada air tetapi air iki mau membeli dengan harga yang mahal. Iki juga diperbolehkan tayamum. Jadi ono kalane seseorang kita tayamum tidak adanya air. Yang di situ diperbolehkan melakukan tayamum. Jadi ame salat wudu enggak ada air iki boleh tayamum. Utawa memang ada air tetapi oleh dalam kitab lain iki tetapi harus membeli dengan harga yang mahal. Misalkan yang kedua wal maradulan loro. Sakit di sini yang memperbolehkan tayamum. Iku tetap sakit yang di sini harus adanya keterangan dari dokter. Misalkan seseorang yang sakit, yang di situ divonis oleh dokter tidak boleh menggunakan air sebagai alat untuk berwudu. Jadi ketika seseorang dirawat di rumah sakit, misalkan wis divonis ke dokter, penyakit kulit parah. Divonis ke dokter tidak boleh menggunakan air sebagai alat untuk berwudu. Nah, iki cara dia sholat bagaimana? Sholatnya menggunakan tayamum. Yang di situ tayamum iki sebagai ganti dari wudu. Tayamum sebagai ganti dari wudu, bukan menghilangkan hadas. Eleng-eleng. Wal ihtiyajulan butuh ilaihi maring banyu. Oleh butuh mergo apa liat si hayawanin krono ngelake hayawan sifate hayawan muhtaramin kang den mulyaake. Jadi ketika dia diperbolehkan tayamum ketika memang butuh air mergo apa liat si hayawan karena hausnya hayawan yang muhtaram. Jadi ono kewan muhtaram yang di situ butuh air, butuh untuk minum. Nah iki airnya misalkan seseorang punya air 1 botol. Nah, ketika dia gunakan untuk wudu kanggo salat, niki mangke kewane misalkan sapine niku malah enggak iso ngombe. Nah, tetapi ketika 1 botol air kok digunakan untuk minum hayawan sapi, dan dekne kok enggak bisa wudu. Nah, iki dimenangke tayamume. Jadi air iki mau diberikan kepada sapi kanggo minum sapi, terus cara dia sholat menggunakan tayamum. Meskipun ada air, tetapi air iki hanya cukup untuk memberi minum kewan yang muhtaram. Nah, iku tetap dimulyakno hayawan sapi. Soalnya apa? Piye-piye lah hayawan sapi iki hayawan sing muhtaram, dimulyake dan iku punya nyawa. Dalam kitab Syarah Kasifatus Saja di situ diterangkan qauluhu li atsi hayawanin muhtaramin ay wa huwa ma yahrumu qatluhu. Qala an-Nawawi fil Idah. Jadi Imam Nawawi dalam kitab Idah berkata
walau wajadahu wa huwa muhtajun ilaihi li atshihi au ato syaraqiquhu au dabatuhu au hayawanun muhtaramun. Jadi ketika seseorang ini punya air dan di situ ada orang yang membutuhkan air untuk minum, utawa misalkan dekne iki mau berada di daerah yang tidak ada air, hanya membawa 1 botol air, dan iku dia membawa teman. Nah, temannya iki butuh minum air. Nah, ketika air iki diberikan kepada temannya iki mau sebagai alat untuk berminum, nah dekne iki mau tidak bisa melakukan tayamum, tidak bisa melakukan wudu, utawa misalkan dabah iki hewan ternak, misalkan punya jaran. Jadi punya jaran yang di situ butuh minum. Engko nek apa air minum iki tak berikan kepada jaran iki, aku engko enggak iso wudu. Tapi nek ora tak gunake kangge wudu, nantinya jaran iki tidak bisa minum air. Nah, engko malah mati. Au hayawanin muhtaramin, utawa hayawan yang dimuliakan, iku tetep dimenangke perkara sing ada nyawane ki mau, perkara sing muhtaram, kewan sing muhtaram ki mau. Dadi dimenangno kanggo ngombe, engko ndekne carane salat menggunakan tayamum. Ya, jawabe ngono tayamum sapa wong walam yatawaddo. Dia tidak usah wudu, langsung tayamum. Soalnya apa? Air dibutuhkan sebagai minum untuk hayawan yang muhtaram, mbuh kanggo minum awake utawa orang lain. Sawaun fi dzalikal atsi fi yaumi au fi ma ba'dahu. Mbuh iki mau karena hausnya iki untuk hari iku, dadi digunakan minum pada hari iku utawa besok-besok. Nah, ba'da wusu ila ma'in akhara. Nah, iki memang di sini dijelaskan, nek memang di situ ada air, tapi air ini hanya cukup untuk minum hayawan sing muhtaram, mbuh iki untuk dirinya sendiri atau orang lain. Nah, iku dimenangke minume. Dadi engko dia carane salat menggunakan tayamum. Nah, sampean ojo terus berpemahaman nek hayawan iki kewan sing tidak punya akal, belum mesti. Jadi terkadang hayawan iki juga bisa berbentuk manusia. Jadi pengertian hayawan iku kulluma fihi ruhun, sing penting angger ana perkara duweni nyawa. Mbuh iki mau menungso, manusia utawa hayawan, sapi, kambing, jaran dan lain-lain. Iku hayawan. Cuman tingkatane iki hayawan sing muhtaram atau tidak, dimuliakan atau tidak lagi dibahas. Ghairul muhtarami utawi sakliyane hayawan sing dimulyakake. Iku sitatun iku 6. Jadi ada hayawan yang di situ tidak dimuliakan. Jadi engko hayawan iki dibagi 2. Hayawan sing muhtaram dimuliakan dan hayawan yang tidak dimuliakan. Hayawan yang tidak dimuliakan iki dibagi menjadi 6. Ada 6 orang. Sing pertama rupane 6 tariku sholati, wong kang ninggal sholat. Jadi orang yang meninggalkan sholat iki termasuk hayawan, wong sing di situ tidak dimuliakan, orang yang tidak dimuliakan. Mulane ketika di situ, ketika seseorang iki misalkan 2 orang, sing si A karo si B, yang si B iki dia iki orang yang meninggalkan sholat dan tidak mau tobat, gak gelem tobat si A, si B iki mau. Jadi si B iki termasuk orang yang amit sewu meninggalkan sholat, enggak gelem tobat. Nah, terus si A iki pengen ngelakoni sholat dan iku hanya ada air 1 botol untuk minum. Jadi nek air 1 botol iki kok digunakan wudu oleh si A, si B kok enggak bisa minum. Dan ia termasuk orang yang meninggalkan sholat dan enggak mau tobat. Nah, nek koyok ngoten niku dimenangke wudune, dimenangke wudune. Soalnya apa? Ketika minum iki kok diberikan kepada tarikus sholat, wong sing ninggal sholat yang di situ gak gelem tobat, dan niku tetap dimenangno wudune, mboten usah diparingi minum. Lah met sewu niki cara hukumane wong sing ninggal sholat
yang di situ nggak gelem tobat. Bahkan kok dalam kitab-kitab lain iki dijelaskan wong sing meninggalkan sholat iki seksane iki luar biasa. Kok ada yang mengatakan nek ning dina kiamat iki kok diseksa, dicokot ular yang di situ seksane niku nyampe 70 tahun. 70 tahun. Niku satu solatan. Belum 2 solatan, 3 solatan dan lain-lain. Nah, nyampe koyok ngoten niku nyampe termasuk bukan hayawan yang dimulyakno. Jadi ketika wong sing meninggalkan sholat iki kok meminta air untuk minum, nggak usah diparingi air ketika memang dia nggak gelem tobat. Nah, ini dengan catatan wazanil muhsanu lan zina muhson. Jadi zina muhson iki sapa? Zina muhson iki wasyara itul ihsan. Syarat dia dikatakan zina muhson arbaun iku ada 4. Al bulugh wal aqlu wal khuriyatu. Jadi yang pertama dia dikatakan zina muhson ketika sudah mencapai balik. Nah, jadi kok belum balik kok zina, niki belum dikatakan muhson. Yang kedua punya akal. Jadi misalkan kok ana wong sing edan niku kok zina, belum dikatakan zina muhson. Wal khuriyatu merdeka. Sakniki mboten enten budak. Mayoritas Indonesia merdeka. Wa wujudul wat'i fi nikahin sahihin. Adanya wati dalam nikah yang sah. Jadi dia pernah nikah dengan orang lain. Misalkan Fatimah nikah karo si A. Dan sudah pernah melakukan wati jima, melakukan persetubuhan secara nikah yang sah. Nah, kok dia Fatimah kok misalkan selingkuh zina karo orang lain, iku jenenge zina muhson. Zina muhson iki dalam kitab lain memang termasuk dosa besar, dosa yang di situ cara tobat iki harus tobat temenanan. Soalnya zina muhson iki termasuk hukumannya berat sekali. Kok termasuk siksa neraka niku luar biasa dalam kitab-kitab lain. Mulane awak dhewe iki ngaji fikih tok kaya ngeten iki mboten cukup. Perlu ngaji-ngaji kitab lain, kitab tasawuf ben ngerti ternyata zina muhson iki siksane luar biasa. Tarikus salat, orang yang meninggalkan salat iki siksane luar biasa. Jadi awak dhewe ben ngerti kaya ngoten niku yo lewat ngaji selain ilmu fikih. Kitab tasawuf, kitab tauhid dan lain-lain. Iki penting sekali. Wal murtaddu lan wong sing murtad. Nek wong murtad iki orang yang man qata amin man yasihu talaqu al Islam. Jadi di situ murtad iki ngene contohnya, ketika seseorang iki keluar dari Islam. Jadi wis pernah Islam tetapi dia keluar. Iki hukumnya murtad. Nah, mbuh iki mau dengan ucapane utawa misalkan langsung menyembah kepada berhala, iki hukumnya murtad. Keluar dari Islam. Jadi ketika wong murtad, wong sing keluar dari Islam kok meminta air minum, nggak usah dikasih, nggak usah diparingi. Nah niku hukumnya wong sing murtad kaya ngoten niku mong. Dan hukumnya orang yang murtad, misalkan keluar dari Islam selama 5 tahun, terus balik Islam meneh, iku 5 tahun iki salate yang ditinggalkan selama murtad harus dikontok wajib. Wal kafiru al harbiyu, wong kafir lan kafir al harbiyu kang bangsa harbi. Jadi wong kafir harbi iki orang kafir yang di situ memerangi wong Islam. Jadi enggak bisa akur dengan wong Islam. Iku kafir harbi. Lah engko ana lawan katane iku kafir dhimmi. Nek kafir dhimmi iku kafir yang di situ adanya akad jizyah. Ana pembayaran pajak kepada imam utawa gantine imam, jadi pemerintah. Tetapi dalam kasus kita di Indonesia iki jenenge kafir wong sing non Islam amit sewu niku tidak bisa dikatakan kafir harbi. Soalnya piye-piye lah kafir di Indonesia iki kafire iki rata-rata tentrem, damai karo wong-wong Indonesia, damai karo wong-wong Islam. Jadi tidak bisa dikatakan kafir harbi. Dan juga kafir di Indonesia ini tidak bisa dikatakan kafir dhimmi. Soalnya apa? Kafir di Indonesia ini tidak adanya akad jizyah, enggak ono bayar pajak karo negara Islam. Indonesia ini bukan negara Islam, negara Kesatuan Republik Indonesia yang di situ wong Islam dan non Islam ini hidup bersama. Jadi nek menurut saya kafir di Indonesia ini enggak bisa dikatakan kafir harbi, yang enggak bisa, dhimmi juga enggak bisa.
Wal kalbulan asu al akuru kang galak. Jadi anjing yang galak di situ termasuk hayawan yang tidak dimuliakan. Artinya ketika kita punya air yang di situ hanya cukup untuk wudu. Nah, misalkan 1 botol. Nah, iki nek digunakake kangge wudu terus salat. Engko anjing yang galak iki enggak bisa minum. Nah, tapi nek misalkan digunakan untuk minum anjing sing galak iki, malah kita enggak bisa wudu. Nah, nek kasusnya koyok ngoten dimenangke wudune. Soale apa? Anjing galak. Anjing sing di situ memang galak itu bukan termasuk muhtaram, tidak dimulyake. Mulane tetap dimenangke wudune. Nah, tetapi nek anjing yang mboten galak niku tetap kita iki diperbolehkan memberi minum kepada anjing kita. Bahkan dalam salah satu kitab ki ada yang menerangkan suatu ketika iki ana wong sing di situ zina. Zina iki cara dosane paling berat. Dia bisa masuk Islam mergo apa? Memberi minum kepada anjing sing tidak galak. Jadi suatu ketika ndekne iki mau mlebu swarga iki mergo tidak kok mergo ngamal salate dan lain enggak, tapi mergo apa? Welas asih. Rasa kasih sayangnya karo anjing yang di situ butuh minum dan anjingnya bukan anjing galak. Butuh minum dikai minum. Akhirnya dia mlebu swarga mergo apa? Ki mau memberi minum kepada anjing sing tidak galak. Jadi artinya apa? Ketika kita iki mau kok melihat hayawan sing di situ muhtaram butuh minum ya dikai air. Mbok menawa besok menjadi sebab kita iki masuk swarga mergo sebab kasih sayangnya karo hayawan sing muhtaram. Wal khinziru lan celeng, babi. Jadi babi iki termasuk wa hayawanun khabisun, kewan sing kotor. Jadi hukumnya babi iki memang lebih berat daripada anjing. Nek babi iki mbuh babine babi ternak atau babi ora, atau babi iki mau babine galak ataupun tidak, iki termasuk hayawan sing tidak muhtaram, tidak dimuliakan. Nah, artinya ketika kita kok punya air hanya 1 botol, engko nek digunakake kangge wudu ora iso ngeki minum karo babi. Tapi nek 1 botol iki digunakan minum untuk babi, kita iki nggak bisa wudu. Ya wes dimenangke wudune. Nah, dari keterangane Mbah kitab Safinah niku bisa diambil kesimpulan ternyata hayawan iki ana kalane muhtaram karo nggeru muhtaram. Hayawan muhtaram iki hayawan yang dimuliakan, ketika butuh air dikasih air. Nah, engko ndekne tayamum nek memang airnya enggak cukup kanggo wudu. Nah, tapi nek ghairul muhtaram enggak. Nah, mulane awak dhewe iki nek iso termasuk muga-muga termasuk hayawan sing muhtaram, hayawan sing dimuliakan. Nah, ini penting. Adapun ghairul muhtaram tadi ada 6, termasuk juga tarikus salat, wong sing meninggalkan salat, zina muson dan lain-lain. Nah, niki kita termasuk sing di, lah niki sing ngerti awake dhewe-dhewe. Nah, jadi di dalam kitab Safinah niku diterangkan di situ adanya sebab tayamum hanya ada 3. Kok dalam kitab-kitab lain wakih. Jadi memang sebab-sebab tayamum tidak hanya kok ikut tok. Nah, jadi yang penting awak dhewe iki ngerti carane iki mau tayamum, sebab-sebab dia diperbolehkan tayamum ki apa wae. Ketika suatu saat kita iki butuh ngilmu tayamum utawa masyarakat sing butuh ngilmu tayamum iki awak dhewe wis siap. Jadi ketoke sepele tayamum, tapi salah satu contone kita iki mau nek misalkan nek wong lara ning rumah sakit, misalkan divonis penyakit kulit yang di situ tidak diperbolehkan menggunakan air. Nah, iku ketika kita iki mau ning masyarakat kok nemu masalah kaya ngoten niku mau iki kita wis ngerti ngilmu carane tayamum. Sebab-sebab diperbolehkannya tayamum ki apa wae. Nah niki masyarakat ki terkadang juga penting ngoten niku. Dan termasuk juga sebab tayamum fakdul ma, tidak adanya air. Jadi dalam kitab tarim kok dibagi. Di situ ada yang tetap wajib mengulangi sholatnya meneh, ada yang tidak. Jadi pentafsilan hukum iki awak dhewe iki kudu ngerti ngoten niku. Ndak iku bisa diketahui memang kudu belajar dalam kitab-kitab lain. Jadi perbandingan kitab selain kitab Kasyifatus saja, selain kitab Safinah niki penting. Contoh ndek wau dalam hal
masalah ghairul muhtaram juga penting. Ano perkhilafan perbedaan pendapat biasa. Nah, kok dalam kitab-kitab lain kok juga diterangkan masalah tasawuf juga iki penting. Nah niki awak dhewe iki belajar kitab Safinatun Najah tidak cukup, perlu ngaji kitab lain.